Bienvenidos nuevamente a Brain Candy TV. ¡Hola, Brainiacs! Es hora de aprender más sobre algunos vehículos divertidos. Usemos nuestra varita mágica para dar vida a nuestros vehículos de juguete. ¡Camión de transporte! ¡Topadora! ¡Camión monstruo! ¡Autobús! ¡Helicóptero! Este es un camión de transporte. Estos camiones son muy importantes porque pueden usar sus grandes remolques para mover muchas cosas de un lugar a otro. Este vehículo se llama topadora. Se usa en la construcción para empujar grandes montones de tierra con su fuerte hoja de empuje o cuchilla de metal. Las topadoras también pueden conducir sobre terreno irregular con sus grandes ruedas. ¡Mira allí arriba! ¡Aquí viene el helicóptero! Los helicópteros usan sus grandes rotores principales para elevarse en el cielo, y el rotor de cola más pequeño mantiene al helicóptero volando en forma recta. Aquí viene un gran autobús. Los autobuses como estos pueden llevar a muchas personas y ayudarlos a moverse por la ciudad. Tengo una idea divertida. Hagamos una rampa con estos libros y veamos si podemos hacer que el camión monstruo salte el autobús y el camión de transporte. Esto va a ser divertido. ¿Listo? ¡Vamos, camión monstruo! Los camiones monstruo tienen grandes neumáticos y suspensiones, así que pueden dar grandes saltos. ¡Buen salto! ¡Eso fue asombroso! Espero que te hayas divertido aprendiendo sobre vehículos con nosotros. Nos vemos la próxima y gracias por ver este video, Brainiacs.